Аԥсны аҳауа аҭагылазаашьа иабзоураны, анхацәа рҽаҩра еснагь алҵшәа бзиа аанашьҭуан. Аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы анхацәа аԥхасҭа ӷәӷәа роуа иалагеит ицәырҵыз ахәаҷақәа ирыхҟьаны. Иҳаҩсыз ашықәсазы Америкатәи аԥырԥалыкь ахҟьаны ҩнаҭақәак рҟны шәырума, уаҭраҭыхума ак ҭаргалартә изыҟамлеит. Ҵыԥхтәи амҽхак амамзаргьы аԥырԥалыкь еиҭах ицәырҵит. Мрагыларатәи араионқәа рҟны имаҷзаргьы, Гәдоуҭа араион аҟны даара ирацәоуп, ишыжәбо еиԥш. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы Аԥсны амашьынатехнологиатә станциақәа ироуз атехника ахархәарала аҵиаақәа рыхәшәтәра мҩаԥыргоит араионқәа зегьы рҟны. Иахьа ишыжәбо еиԥш, абра Гәылрыԥшь араион ҳауп, Мархьаул аҳабла. Ари афҩгара шҳазхымгоз, американская бабочка ҳәа зегьы цәырҵны иҟалеит. Убри азыҳәаны заанҵы ҳалаган иацы аминистр, ақыҭанхамҩа аминистр Миран Какалиа ҳаизиган, аизара ду ҳаман, аилацәажәара. Иахьа храионк рҟны аусура ҳаҿуп. Гәдоуҭа араион, Гәылрыԥшь араион, Очамчыра араион, Аҟәа араион, абарҭ араионқәа аан иахьа абри абабочка иазкны ахәшәтәра ҳаҿуп. Ишыжәбо еиԥш, иахьа Гәылрыԥшь араион аан ҩ-тракторк аус руеит. Уаҵәы иҵегь иацҳҵарц ҳҭахуп. Иахьа абри Черниговка ҳәа изҿу амҩахь узго, акәша-мыкәша наҟ-ааҟ ахьынӡазнеиуа рхәшәтәра ҳаҿуп. Америкатәи аԥырԥалыкь иакыз аҵиаа ашәыр мацара акәым, абӷьы инаркны аҵла зегьы афоит. Ҩынтә-хынтә зыбӷьы рфаз ашәыр ҩҩар алшоит. Ари даара ԥхасҭа духоит ақыҭанхамҩаҟны ҳәа азгәеиҭоит Гәылрыԥшь араион ақыҭанхамҩатә усбарҭа аиҳабы Рафик Задикьан. В связи с тем, что сегодня засуха у нас в нашем районе и по всей Абхазии, наверное, очень много распространился такой вредитель, как американская белая бабочка, который вредит более 100 культурных и дикорастущих деревьев, растений. Сегодня задача наша помочь населению избавиться от этого вредителя. Этот вредитель уничтожает полностью деревья, и это очень серьёзный вредитель, с которым надо бороться серьёзно. Но, к сожалению, мы иногда видим просто в огородах, в садах у населения стоит заражённая американской белой бабочкой слива, шелковица, и этот хозяин ничего не делает. Нужно не обязательно ядохимикатами обрабатывать, можно срезать ветки, можно факелом уничтожать вот это ихнее вот паутинное гнездо. Ну, к сожалению, мало люди на это обращают внимание. Те хозяйства, которые постоянно следят за своими садами, там порядок. Там не нужно никакого химического, ядохимикатами вмешиваться или что-то. А вот там, где хозяева не очень серьёзно относятся к своим садам, там, конечно, вредителей много. Иазгәаҭатәуп ақыҭақәа рҟны атехника ҷыда иахьабалак аҭыԥқәа рҟны анеира шалымшо. Убри инамаданы аспециалистцәа аҳәара ҟарҵоит, изылшо анхацәа рхала аҵиаақәа рыхәшәтәларц, рыбӷа иқәырҵо ахәшә ақәтәагақәа рыла. Урҭ ракәзар, араионқәа ақыҭанхамҩатә усбарҭақәа ирызшан. Гәылрыԥшь араион профилактикак аҳасабала Черниговкаҟа уназго амҩаду аусзуҩцәа ахәшә ақәҭәара ишаҿыз ҳҭыхратә гәыԥ ҳрыниеит. Иарбан усмҩаԥгатәқәоу иахьазы ақыҭанхамҩа аминистрра амашьынатехнологиатә станциа аусзуҩцәа имҩаԥырго атәы дазааҭгылеит уи аилак ахантәаҩы Мурман Џьопуа. Ус иара сынтәа ицәырҵны ижәбоижьҭеи акырҵома, ирацәоума, ишԥаҟоу? Ирацәаӡамыз, аха абыржәы абри ашора иҟоу акәу изыхҟьаз сыздырам, ицәырҵит, иаарласны ицәырҵны абас амҽакра иаҿуп, изыҳәан ҳара аус адауларц ҳҭахуп, зегьы рыла ҳаиқәшәоуп, ахәшәқәа ыҟоуп, ақыҭанхамҩа аминистр даара дахаҵгыланы, абас ишахәҭоу зегьы-зегьы раион цыԥхьаӡа ҳныҟәаны, уаанӡа абарҭ арасақәа рмучнистра иазыҳәа зҿу убри ахәшәтәра ҳаҿын, ижәдыруоуп. Афыҩгара азыҳәан хазы ахәшәтәра ҳаҿуп, уажәы абри абабочка иҟалаз аус убригь даара ахаҵгылара ӷәӷәаны иазыҟаҵаны иҟоуп. Ҳаиааип ҳәа сгәы иаанагоит, ажәлар акы ирыхәарц азыҳәан убри даара ус адуларатәы. Иара иақәшәҭу ахәшә закәытә хәшәи? Ахә ивибитрин ҳәа изыԥшу дара ирызку ахәшәоуп, даара имчу хәшәуп дара рзы. Ус ҳамҳәахузи, иублыроуп, егьироуп, ҳанӡа ахәшә ақәырҭәаны мак исымбацызт абри иара. Иублыргьы бзиоуп, уи атракторк ахьзымнеиуа, анахь арахь уаҩы дахьзымнеиуа, аха иақәҭәазар иаҳа бзиоуп, иублыр ирамҭ иаамхны иахьыҟоу аирачаг убар, иламхны иублыр уигьы шааубло уахьӡом уи аҟара. Уи азыҳәаноуп абри иахьа, ари, иахьа мацара иҟаҳҵахьоу абылра ҳәа уалагар хымчыбжьа уаҿызароуп. Иара араионқәа рҿы атехникала шәҭагылазаашьа шԥаҟоу? Араионқәа рҿы атехникала иахьа абла хәшәыла атехникала ҳаиқәшәоуп. Даара ахаҵгыла арҭоит аҳәынҭқарра ахада инаиркны, ақыҭанхамҩа аминистр инаиркны зегьы-зегьы даара ахаҵгылара ҟарҵоит, аилкаара ӷәӷәаны иацҵаны убас аусура ҳаҿуп. Ақыҭанхамҩа аминистр Амиран Какалиа араионқәа ақыҭанхамҩатә усбарҭақәа анапхгаҩцәа адҵа риҭеит ахәаҷа ахьцәырҵуа ақыҭақәа ҭҵааны, анхацәа хәшәыла еиқәдыршәарц. Араионқәа амашьына-технологиатә станциақәа рнапхгаҩцәа ишҳарҳәаз ала, техникалеи хәшәылеи еиқәшәоуп. Ақыҭақәа рхадацәа адырра шаарырҭалак, ацхырааразы иахиоуп. Ари американская бабочка уажәоуп ианцәырҵыз, аӡә дааин имҳәац, аха иасны ирҳәоит, абас, абас абааԥсы иҟалаз ауп, шәҳацхраа, ҳара ргәы ԥымжәакәа араионтә иахьырҳәо аҭыԥқәа рахь убас ҳцарц, аҩыза программа ҳамоуп, иацы аизара ду иҳамаз аҟынгьы аминистр убас ҳаиҳәеит. Иара ус, шәгәы иҭоума анаҩс иаҳҳәап, иҵегьы, нас, аҵыхәтәанынӡа иаҳа иаанҳмырҵәакәаны аанкылашьа змам усуп, избан акәзар, иҟаҵатәуп, ари рыцҳара дууп анхацәа рзыҳәаны. Усгьы иҟоу жәбоит, аарҩара ашоура ӷәӷәа иҟоу, убырҭ ахәаҷамаҷақәа зегьы-зегь цәырҵуеит, уи азыҳәан ҳара ус ҳуроуп дара. Анхацәақәак шәыдҵаалар, иаҳҳәап, ақыҭак аҿы ауаҩԥсы иҭаххар, ахәшә ақәҭәара, убри аус шԥаҟоу? Ҳаиқәшәоуп, уи ахәшә ақәҭәара уи адагьы ҳамам, трактордагьы ранцевой опрыскиватель ҳәа зҿу урҭ ҳамоуп, абригадақәа ааҵаны иҟоуп. Иахьырҳәо аҭыԥ аҟны ҳнеины ихәшәтәны иҟаҳҵар ҳалшоит. Ма изысҳәо иоуп, нас уажәы ақыҭаҿгьы ацара-аара харџьа аҭахыми, егьи мебелтәы хьшьтәы зҳәаз. Аҭагылазаашьа, афинанстә ҭагылазаашьа цәгьоуп аҳәынҭқарра аҟны, аха иҟауҵои, ԥсыхәа змам усны иҟаланы иҟоуп. Ҳрыдгылароуп, ҳархаҵгылароуп анхацәа. Уаҳа ԥсыхәа ҳамаӡам. Араион аҿы уажәы иахьазы нас, техникала шәышԥаҟоу, шәеиқәшәома? Ну, техникала ҳаиқәшәоуп, аусура иахьҳадырҵо, иахьырҳәо, нас, аглава администрациацәа рыла, нас, управляющий сельского хозяйства дҳамоуп араион аҟны, иахьиҳәо адҵа ахьҳаиҭо ҳахиоуп. Аусуцәагьы, нас, ицәгьам, аха имаҷхеит, аусутә маҷхеит азыҳәан даргьы, нас, Ма, изысҳәаз уи ауп, исаҳахьеит, иҟоуп. Абри, нас, ахәшә ақәҭәараҿы уамак ирҭахым, Уи проблемагьы ыҟоуп, убри ами иҟоуп, аха ҳара асовхоз аҟнагьы, нас, убра аус зуқәоу убырҭ ҳрыҳәон, егьин, абас аҷкәынцәа ҳаԥшаауеит, мамзар стабильно иҳаваргыланы ус дҳаруртә еиԥш, уи изы аҭагылазаашьагьы аӡам. Есыҽынгьы аусутәқәа уаҩы ҳамаӡам, уи акәым, ацәаӷәарақәа рахьгьы макьана 20% роуп иаҳцәаӷәахьоу. Егьи зегьы аарҩара иахырҟьаны, ақыҭақәа зегьы ус ишьҭоуп. Макьана ҳаҵа ҳамаӡам. Имхьшәахаӡари ацәаӷәара анышәҳәа, убригьы ажәак. Ацәаӷәара уи нас сеидру ҳазыԥшуп, амшқәак леир, нас ақәа шьҭа амшьҭахь, Ақәа ҳазыԥшуп, аха иара аамҭа ҳацәцаӡом. Аамҭа уи ииуль нҵәаанӡа, 20-нӡа, 25-нӡа. 20-нӡа, ииуль 20-нӡа алаҵара макьана. Ихьӡоит, ихьӡоит. Ихьӡоит. Ҵыԥхгьы усоуп, ҵыԥхгьы ус иаарҩаран, нас аамҭа ҳацәцеит, аха нас аҵыхәтәан, нас иахьынӡаҳалшоз убас иҟаҳҵеит. Ажәакала, ирҭахуп зегьы, анхацәа иҟарҵар рҭахуп, аха амуит, амш иауам, иҟаҳҵои? Америкатәи аԥарԥалыкь аҵиаақәа рҟны иннажьыр алшоит 1000 цыра рҟынӡа акәтаӷь. Мчыбжьык иалагӡаны уаҟа ихыҵуеит ахәаҷақәа, иаразнак аҵиаа абӷьафарагьы иалагоит. Аспециалистцәа ишазгәарҭо ала, ари ахәаҷа даара ирацәаны ирлас иҿио акоуп. Ианаамҭоу ашәыр ҵлақәа ацхыраара рмоур, урҭ ахыӡӡаауеит. ҳара шәусмҩаԥгатәқәа збо, абас аӡәы иҳәар ҟалоит, ари амҩа ихаԥну шәалабжьаланы иақәшәҵәеит иҳәоит. Агьи уажәы ақыҭаҿы ҳҳәап, атрактор ахьзымнеиуа ыҟами, егьи атехника ахьзымнеиуа, убарҭ Ранцевый опрыскиватель ҳәа урҭгьы абжәы Урыстәыла иҳарҭеит. Хәыда-ԥсада 150-ца рыбӷа икыдырҵо, аиеи. Аиеи, убри адружба шәус ауруит, илалан иахьуҭаху унеин иақәуҭәоит, уҩыза, ақыҭақәа ирызшо, араионқәа иахьабалак, араион ахада инаркны зегьы-зегьы ирдыруеит ишаны. Иҳазхом ҳәа рҳәоны саҳахьеит. Имаҷуп, убригьы. Ҳәарас иаҭахузеи, имаҷуп, аха ҳаҭагылазаашьа макьана иаҳҭаху зегь ҳауартә еиԥш иҟам, аха уи аганахьала аусура ҳаҿуп, аминистр ус иуеит, аицәажәарақәа цоит, иҵегь арц. Ирызхаӡом ара убри сара егьаран. Ԥыҭҩык аԥсуаагьы зуцәа зу ахәшәгьы ҳацәшәоит, иаҳкыргьы ҳҭахӡам, уигь ҳамоуп хәыҷык, уигь ыҟоуп, уигь ыҟоуп, аха уигь шԥыкәу ишыҟам, уигь ыҟоуп. Иахьабалак. Хәыҷык ҳаҵароуп, уажәы анхаҩгьы иара иҟны икәша-мыкәша, нас атракторгьы неиуеит, егьысгьы, егьысгьы, аха иахьзымнеиқәа хәыҷык ҳаргьы ҳаицхыраароуп. Ҳара ҳхалагьы хәыҷык ыҟаҳ. Уажәы ақыҭанхаҩы ақыҭа ахада дидҵаалома, ишԥаҟаиҵо? Нас ақыҭа ахада иахь днеиуеит, нас ҳахь адырра ҟарҵоит, ақыҭа аҟны дамами ахада, управление ахь днеиуеит, сельхозуправление ҳәа араион аҟны, администрациа аҟны длеиуеит, иахьабалак ахаҵгылара ыҟоуп. Нас адырра ус иҟам, иахьа уаҵәы ҳәа иахыԥо дахго ауаҩы дааҳгаӡом, иахьабалак ихаҵгылан усҟан. Бабочка уничтожает всё дерево. Если 2-3 года это дерево будет, это, заражённый, будет страдать от американской белой бабочки, то это дерево может высохнуть, высыхать. Ну а на сегодняшний день, скажем, какие мероприятия вот против этой бабочки вы Ну, против американской белой бабочки по поручению министра сельского хозяйства и главы администрации района сегодня мы задействовали трактора МТС, ядохимикатами обеспечивает управление сельского хозяйства. И вот мы стараемся минимизировать то, что сегодня что есть. То есть вы сегодня просто по плану мероприятия проводите? Или, а есть, которые, скажем, обращались к вам, местные, там, скажем, или Ну, есть обращения, конечно, мы их по мере возможности ядохимикатами помогаем, но это плановые мероприятия, которые, я думаю, что в течение нескольких дней мы это закончим. А если обратятся, скажем, жители, вы, ну, можете их обеспечить? То есть вы Нет, на сегодняшний день трудно всех обеспечивать. Хозяйств очень много, ядохимикаты это в ограниченном количестве. Мы уже один раз помогли, ну, правда, это минимальное было, но против коричневого мраморного клопа, против американской белой бабочки, я выше сказал, что больше нужно самим ветки обрезкой заниматься, факелами жечь. Ну, наверное, каждое хозяйство может 10-15 грамм ядохимикат покупать и обрабатывать свои заражённые деревья самостоятельно. Эффективно действует каратезион, фастак, вот бифитрин и другие ядохимикаты. Любой ядохимикат, это очень уязвим. То есть у нас в стране можно приобрести? Можно, без проблем можно приобрести. Зыӡбахә ҳамоу Америкатәи аԥырԥалыкь ахьцәырҵыз Аҩадатәи Америка аштатқәа рҿоуп. Канада аладатәи адгьылқәа инадыркны, Мексика аҩадатәи аҳәаақәа рҟынӡа аҿиара рацәаны имҩаԥысуеит. Европатәи адгьылқәа мҽхакы ҭбаала ахәаҷа ахыҵәо иалагеит 40-тәи ашықәсқәа рзы. Асовет Еидгыла иаҵанакуаз адгьылқәа рышҟа ииасит 1952 шықәсазы. Иара убри ашықәс инаркны ауп Аладатәи Амшын Еиқәа иаҵанакуа адгьылқәа рахь иқәнагало ианалага. Ашықәс иалагӡаны ахәаҷа ҩынтә иахьҿио инамаданы аԥхасҭа рацәа ҟанаҵуеит. Ихиоу ашәыр ааӡарҭақәа рҟны ахәаҷа аԥырхага рнаҭо. Аԥырԥалыкь анырҵәаразы иҟоуп ахархәара змоу ахимиатә маҭәашьарқәа рацәаны. Аха урҭ ауаҩы игәабзиара ашәарҭара иҭанаргылар рылшоит. Америкатәи аԥырԥалыкь ахьаанахәаз аҵиаақәа рымахә хҵәаны ибылтәуп. Уи иаҳа алҵшәа бзиа змоу акы акәны ирыԥхьаӡоит аспециалистцәа. Иахьа Гәдоуҭа араион ақыҭақәа ԥшьба, Мгәыӡырхәа, Хыԥсҭа, Жәандәырԥшь, Џьырхәа, аԥырԥалыкь иахылҵуа ахәаҷа даара ԥхасҭа ҟарҵо иалагеит. Убри аҿынтә араион аҿы еиҿкаауп атехникала, ираҳҭоит ахәшәқәа, ақыҭақәа зегьы ираҳҭахьеит, аус адулара иаҿуп. Иахьа абри ҳахьыҟоу Мгәыӡырхәа ақыҭоуп. Мгәыӡырхәа ақыҭа иахьа хԥа атехника, хә-тракторк аус руеит, аӡы ааган ираҳҭоит, аус еиҿкаахаратәы ирацәаны аус ҳауратәы абас ҳаҿуп. Иахьатәи сцәажәара схы иархәаны ажәлар сшәыкәыхшоуп зегьы, ари ҳара Гәдоуҭа араион зегьы ҳахьӡоит ҳәа сҳәар, ишиашамшәагьы ижәдыруеит, аҳәара ҟасҵоит, шәуҭрақәа, шәбаҳчақәа рҿы ахәшә амалаҳа зегьы арыҭара ҳаҿуп, зегьы ишәаҳҭахьеит, шәхы шәахәа, ахәшә ақәшәымҭәар, ҳусқәа хәыҷык еиқәшәаӡом. Иҳаҩсыз амшқәа рзы Гәдоуҭа араион Мгәыӡырхәа ақыҭан, иахьазы иаҳа ахәаҷа ахьцәырҵыз, даҭааит ақыҭанхамҩа аминистр Амиран Какалиа. Амармалташьтә ԥти америкатәи аԥырԥалыкьи ҵыԥхтәи аасҭа иҟарҵо аԥхасҭа иаҳа ишмаҷугьы агәҭынчра аҭахӡам. Дарбанызаалак илшо зегьы ҟаиҵароуп. Ҳанхамҩақәеи ҳаекономикеи аԥхасҭа ӷәӷәа азҭо ахәаҷақәа рнырҵәаразы, ҳәа азгәеиҭеит ақыҭанхамҩа аминистр. Аԥсны араионқәа рҿы ишыҟоу ала уажәы иаҳҳәап, мрагыларатәи уахәаԥшуазар, иацгьы аус аауан, уахь ҳаҟан, ари америкатәи аԥырԥалыкь уахь имаҷуп, аха абра иҟоуп убыс аҭыԥқәа рҿы, иахьа Мгәыӡырхәа ҳаҟоуп, абри ижәбоит ишыҟоу зегьы, зегьы ахәшә ақәҭәара иаҿуп. Ари ахәшә иақәаҳҭәо уажәы Урыстәылантәи иҳарҭазоуп, ари абтыгьы ашьуеит, иқәнахуеит, иара аԥырԥалыкьгьы ашьуеит, иахьа Гәылрыԥшь араионгьы аусура иаҿуп хтехникак, иаарласны хымш, ԥшьымш рыҩнуҵҟа Аҟәа араион агәаҭара ҳаҿуп, уажәы иахьыҟоу абри абты ахьҵысуагьы убырҭгьы ақәҭәара ҳаҿуп, араионқәа ахьынӡанаӡааӡо Гагра аахыс ахәшә ҳамоуп хәыда-ԥсада. Ақыҭанхамҩа аусбарҭақәа рҿы ишаны ираҳҭахьеит, аҳәара иҳамоу абри схы иархәаны исҳәоит, ақыҭауаа, абаҳча змоу, ашәырҵлақәа змоу, убраҟа инеины ирыманы ицаны, хәыҷык иахаҵгылароуп, маҷӡак акәымкәаны, даараӡа ари ҳа ҳнеины уажәы досу ихкаара ҳҭаланы ахәшә ҳзақәҭәаӡом, ацхыраара ҳҭахуп. Излақәырҭәогьы аҟәаҟәа икыдырҵо 27 цыра инацны ара Гәдоуҭа араион иааҳашьҭит, ауаа измоу ыҟоуп, ақыҭақәа рҿы ақыҭа ахадацәа ирымоуп. Абас еиԥш аҳәара ҟаҳҵарц ҳҭахуп, маҷкоуп иҳагу, абри ҩымз анцалак ашьҭахь абтгьы ҵыԥх ишыҟаз акәымкәан, макьана иахьа уажәраанӡа абас аиҿаԥшыгақәа иҳамоу алҵшәақәа ҳахәаԥшын, иаҳа имаҷуп, зынӡагьы имаҷӡан иҟоуп, иахьа макьана ахы шымҩаԥнаго ҳаздырӡом. Урыстәылантәи иаауеит, абра Ростовынтәигьы иаҳҭан, уажә Краснодарынтәи ҳарзыԥшуп, Москвантәигьы Минсельхоз аантәи ҳарзыԥшуп. Абри зегьы-зегь ҳаихаҵгыланы, ари убыс иҟоуп иара, ҳаихаҵгыланы, ҳамч еибыҭаны, ҳахшыҩ еилаҵаны аус ҳауп ҳәа абас агәаанагареи аҳәареи ҳамоуп. Анхацәа ражәақәа рыла, аҳәынҭқарра рыцхыраара даара иазыԥшуп. Напыла мацара арҭ ахәаҷақәа рынкылара уадаҩуп. Иахьазы иҵегьы мҽхакы ҭбаала арҭ ахәаҷақәа ҳарҿамгылар, аԥхасҭа сынтәа аасҭа иҵегьы еиҳахар алшоит. Ахәаҷақәа рнырҵәаразы ақыҭанхамҩа аминистрра имҩаԥнаго аусқәа ирыцҵахоит егьырҭ араионқәа рқыҭақәа рҟынгьы.